Salut les amis, salut les amis, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم غادي نديرو les registres littéraires. Donc اللي خصنا نعرفو un registre littéraire c'est un ensemble des intentions, des effets. Donc هنا كيتبان لك بلي يا اما la tristesse, la joie, la suspense, pitié, l'amour, etc. Donc كاين la présence des sentiments. المهم غنهضروا عليهم. بعدا à ne pas confondre entre les registres de langue et les registres littéraires. Les registres de langue هما soutenu, هما le courant, هما الفاميليي. Donc ديال la langue باش كنهضروا. Mais terrestres كيكونوا في la littérature. Donc راه كتلقاوهم في Antigone, le dernier jour d'un condamné et la boîte à merveilles. نبداو le premier registre, le registre pathétique. Venant du pathos, ça ne nous intéresse pas. C'est la douleur. Vous allez trouver le lecteur غادي يحس des sentiments كيدوزولو des sentiments de pitié et de douleur. فين ما تلقى راسك كتقرا شي حاجه وكتحس بلا بيتي، كتحس بلا دولور، كتحس بلا سوفرانس، يعني كدوز لك شي حاجه بحال هكا، vous allez directement penser le registre pathétique. بصح ما تلقاش لا مور، داكور، ما كاينش لا مور، سي بون. هادشي اللي كاين. غتلقاو باش تعرفوها كاين دي فراز اكسكلاماتيف، لي فيرب دو سنتيمون، دي ميتافور، دي كومباريزون. دونك لي فيغور دو ستيل توجور غتلقاوهم، يعني ماشي ما كيكونوش. لو ليكسيك دي ايموشن غادي تلقاو لا سوفرانس، لا دولور، قلت لكم لا بيتي، داكور. Des exemples le dernier jour d'un condamné. Pauvre petite, ton père qui t'aimait ton père qui baisait ton petit cou blanc et parfumé, qui passait la main sans cesse dans المهم راكو قاريينها، راكو عارفين، داكوغ. هنا كتلقاو دي فراز اكسكلاماتيف، كتلقاو بلي عندكم لا بيتي كتحسوا بها. On passe. Le registre lyrique. هنايا des sentiments. كتلقى les sentiments. Il consiste à exprimer partager des sentiments personnels. Donc هذاك le dessinateur كيرمي لنا les sentiments باش كيحس بهم هو، سواء كانت l'amour, la tristesse، ولكن ما كيحسسناش بلا بيتي. دونك هادو le sentiment ديالو كيقول لنا باش كيحس. La tristesse, la solitude, d'accord. عندك باش كنعرفوها لو شون ليكسيكال دي سنتيمون، غتلقى يا اما لامور، لا تريستيس، لا دولور، لا سوليتود، اي حاجه. بحال سيدي محمد كما شفناه بانه كيقول لنا باللي هو تي سول، تما بينا لا سوليتود باش عرفناها حنا لا سوليتود باسكو هو بيه. دونك تما غتلقى لو ريجستر ليريك، داكوغ. وغتلقى جو ديما جو. اذا اون باس. Le registre tragique. Un registre tragique qui fait pleurer. Donc غتلقى la mort, désespoir. Donc بنادم ما كيقدرش يتحدى داك لو ديستان ديالو، ما كيقدرش يحبسو. دونك سي ولا لا لوا بحال في Antigone, c'est une tragédie parce que Antigone elle a bravé la loi, dit que la loi si elle a bravé cette loi, elle va mourir. Donc c'est une tragédie, la mort. ديما présence de la mort, c'est la tragédie. D'accord les amis? La mort, tragédie. غتلقى des phrases interrogatives, تاهي exclamatives. غتلقى le registre هنا de langue كيكون soutenu. D'accord? Les personnages كيكونوا nobles بحال في Antigone, des rois. C'est bon, هادشي اللي كاين. L'exemple راه في Antigone, c'est la petite maigre qui est assise là-bas, je pense. المهم هادشي راكو قاريينو، هادي le prologue. Registre polémique, il consiste à attaquer avec des mots violents. Polémique هنايا سي كاينه، يعني كيعطي دي كلمات des mots qui sont violents. شنو هو le but ديالو؟ est de défendre un point de vue ou de refuser un autre, souvent dans une discussion vive. هنايا غادي تلقى باللي il essaye de défendre واحد لو بوين دو فيو ديالو، ولا il va refuser le point de vue ديال داك اللي كيهضر معاه ولا ديال شي واحد اخر en essayant de donner des mots qui sont violents. d'accord. بحال داكشي ديال ليغوني، مي هنايا avec شويه ديال لو ريسبي. d'accord.
هنا كتلقى ان ريسبي سي بون ما كاينش ليغوني. صافي هادشي اللي كاين هنا. غتلقى دي زارغومون تري بيرتينون كيختاروهم واعرين لي زارغومون اللي غتكونوا ان شاء الله نتوما غتختاروهم واعرين نهار الجهوي. داكوغ لا تيز ادفيرس دونك تمام فيغور دوبوزيسيون. شنو هما لي فيغور دوبوزيسيون؟ لي فيغور de style d'opposition هما l'oxymore, l'antithèse, l'antiphrase. d'accord. هنا هادو غندير لكم ان شاء الله les figures de style. défendre ses idées, vocabulaire péjoratif. كتلقاه كيعاير بطريقه محترمه. داكوغ. نشوفوا واحد ليكزامبل من انتيغون. écoute اسمين قالت لها écoute j'ai bien réfléchi toute la nuit. je réfléchis. Antigone, il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. دابا هنا بحال لي زعما كلاشاتها d'une façon très زعما pertinente. d'accord. donc à retenir هنا اللي عندكم ياك. ces registres sont les plus retrouvés dans les 3 œuvres. غتلقاو في la boîte à merveille غتلقاو le registre pathétique, la pitié, pathétique, pitié. d'accord. ou le registre lyrique اللي قلنا فيه les émotions. هنا سيدي محمد بين لنا انه كيشعر بلا solitude. le dernier jour d'un condamné فيها le registre tragique et le registre pathétique. pathétique هو اللي يلاه درناه دابا la pitié كما قلت لكم. Antigone فيها le registre tragique, pathétique, polémique هو هذا اللي درناه يلاه دابا اللي فيه ليغوني. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للسجور. هادو رجعوهم مزيان هاد لي ريجستر دو لونغ. حاولوا ديروا دي زابليكاسيون في شي اكزرسيس ولا هكا. مهم نعاونكم. بون كوراج. يلا بسلام عليكم. اسيي دو بارطاجي هاد لا شين باش تطلع شويه باش تونكوراجيوني باش ندير لكم دي فيديو جداد. يلا بسلام عليكم.